se retrouve. C'est le matin, voilà. J'ouvre ici un nouveau vlog, comme vous l'avez constaté. Je sais pas sur combien de temps je vais le faire. En tout cas, dans ce vlog, vous aurez un appartement tour, maintenant qu'on a tous nos meubles. Et si je reçois un colis Beauty Bay de la part de mon copain, quoi, qui m'a fait une commande, je l'unboxerai ici dans ce vlog. Et voilà, sinon je vais vous partager des petites images de la réouverture des terrasses. Donc on est allé au port boire un coup, donc je vais vous insérer des images juste après. Et voilà, donc c'est tout. Je viens de finir les examens à l'université, mais quand je continue de travailler évidemment. Et du coup, voilà, j'ouvre le nouveau vlog. Je sais pas encore exactement ce qu'il y aura à part l'appartement tour et si possible l'unboxing de Beauty Bay. Mais voilà, je vous dis, je vous laisse avec la suite. Le colis Beauty Bay est arrivé. On est samedi, toujours le 20 et quelques. Du coup, je vais vous montrer tout de suite ce que mon petit chéri m'a offert. Alors, on commence avec la palette Kimchi Chic et Naomi Small. Donc, c'est la... Comment elle s'appelle? Two Queens in a Desert. Comme ça. Donc, elle était en promotion à 25 € chez Beauty Bay au lieu d'une quarantaine. Du coup, elle me faisait trop envie. Donc, le packaging est assez qualitatif. On a la photo des deux drag queens ici. Et ça se présente comme ceci. J'aime trop, c'est vraiment très acidulé et tout par ici. Vraiment. J'aime trop la palette. J'ai l'impression que j'ai deux fards identiques. Mais peut-être qu'il y en a une qui a un sous-ton différent. En tout cas, j'ai très hâte, très hâte de l'essayer. Voilà. Donc, ça, je vais tout foutre à côté de moi, je ne vais pas ranger. Ensuite, un set de pinceaux BH Cosmétiques, la collection Flower Power. Donc, je prends un petit couteau pour les... C'est trop beau! Ouais! J'adore les trucs holographiques iridescents là comme ça. J'adore. Du coup, on a BH ici. Et dedans, on a donc 5 pinceaux comme ça. Donc 2 pour le teint. Et ici, 3 pour les yeux. Voilà. Donc, je range tout pour le mettre sur Instagram ensuite. Toujours chez BH Cosmétiques, on a la palette BFF pour le teint. C'est Alondra et Elsie. Une collaboration sûrement. Donc pareil, packaging réfléchissant. Et elles sont trop belles les teintes. C'est vraiment une super belle palette. Je vais enlever le plastique là. Si j'y arrive. J'y arrive pas. Je voudrais éviter de tout défoncer. Voilà, merci. Donc, elle est comme ça. On a une teinte de contour ici. Enfin, on a deux teintes contour bronzer, un blush et un highlighter. L'highlighter, je trouve pas ouf, mais tout le reste, j'adore. Vraiment, j'ai trop hâte de l'essayer. Ça, je pense que je vais valider à fond, j'espère. Ensuite, toujours de chez BH Cosmetics, encore des pinceaux. C'est de la Remix Dance Brush Beats. Ouais, j'avais un peu besoin de pinceaux. On va dire que j'en avais besoin. Hein. Même si c'est pas vrai. Donc, des grosses paillettes comme ça, mais qui tombent un peu partout par contre. Et à l'intérieur, on a, je crois, 12 pinceaux cette fois-ci. Désolée pour le bruit de plastique là. Donc, les pinceaux ont des manches à paillettes comme ça. Et donc, on a 12 pinceaux pour le teint et pour les yeux. Donc ça, c'est trop bien. Donc, là. Ensuite, de chez Juno & Co, on a une éponge
un microfibre. Je vais pas l'ouvrir du coup, comme ça elle va rester protégée et tout. Je voulais trop essayer, donc ça. Ensuite, de chez Wet n Wild, on a un petit pinceau pour appliquer le fard à paupières. Voilà, j'aime beaucoup les pinceaux de cette forme. Ensuite, de chez Kitsch, on a 12 rasoirs pour le visage parce que j'ai vraiment envie d'essayer de me raser le visage pour voir si on voit vraiment une différence et tout. J'espère ne pas me blesser, évidemment. Donc, j'ai pris ce kit chez... Enfin, il m'a pris ce kit de chez Kitsch où il y a 12 pièces, ça coûte 8 €, je crois, quelque chose comme ça. Et enfin, the last but not the least, la Fairy 2.0 de Beauty Bay. Quand elle est sortie cette palette, je me suis dit ouais, non, c'est du déjà vu. Mais comme j'ai pas la 1 et que je voulais un peu de nude, voilà. Là, ici, on a la rangée de nude que j'aime, les jaunes que j'aime, les teintes bordeaux aussi, j'aime bien. Donc voilà, elle est vraiment très belle, je trouve. Je trouve qu'elle est plus belle en vrai que dans les photos sur les sites et tout. Elle est vraiment très belle cette palette. Par contre, elle sent fort le plastique, un peu la colle et tout. Ça, j'aime pas trop. Donc, voilà pour cette commande Beauty Bay. Il y avait moins 20% sur tout sauf les produits en solde. Et les prêts de port étaient gratuits. Ça lui a fait 98 € pour tout ça. Voilà. Donc là, on est samedi. Du coup, aujourd'hui, j'ai ma famille qui vient manger. On va faire des tapas et tout ça. Donc, je suis déjà en train de préparer et tout un peu. Et voilà. Par contre, je suis dégoûtée parce qu'il fait un temps pourri dehors. Donc voilà. Bon, ben je vous dis à bientôt dans la suite de ce vlog. Du coup, on est dimanche combien, attendez. Dimanche 23. Là, on est juste le début d'après-midi. Je vous ai mis juste avant des images de ce que j'ai fait, ramasser le linge, le ranger. Et je suis en train de faire mon inventaire make-up et cosmétiques en général de mes stocks et tout pour pouvoir faire une vidéo sur YouTube. Je vous ai sondé sur Instagram pour savoir si ça vous plaisait ou pas. Et pour l'instant, la réponse est favorable. Donc voilà, je vous ai mis, au moment où je fais la liste de mes palettes. Donc voilà, là, je voulais me maquiller, mais en fait, j'ai des boutons là qui me sont sortis, c'est horrible. Là, j'en ai un qui est sorti qui me fait hyper mal ici. Donc je sais pas si je vais me maquiller ou pas, mais il faudrait que je me maquille pour faire une vidéo YouTube. Et sinon, je vais clôturer le haul du mois de mai que vous verrez samedi.
Je vais le clôturer. Je suis juste allée chez Action hier acheter des bougies, donc je vais clôturer le haul du mois de mai avec ça. Et voilà. Du coup, là, ben, je sais pas si je fais un make-up ou pas. En tout cas, il faut que je termine vraiment d'envoyer un travail pour l'université. Après, ce sera mon dernier, quoi. J'ai tout rendu. Donc voilà. Et il faut que je continue l'inventaire. Je vais vous montrer ce que ça donne dans mon cahier, quoi. Donc, mon petit cahier, il vient de chez Emma. Et du coup, j'ai fait comme ça, par catégorie, on va dire, en fait. Donc là, vous voyez un peu l'étendue des dégâts. Et là, on passe aux palettes. Et du coup, les palettes, il y a tout ça. Donc là, pour l'instant, je vais compter tous les produits de toutes ces pages-là. Et je vais continuer, en fait, cet après-midi à faire ça. Il faut aussi que je lave mes nouveaux pinceaux, là, que je vous ai montré. Je lave toujours tout ce qui est neuf, que ce soit les vêtements, les pinceaux, tout. Je lave tout, toujours. Donc ceux-là, c'est tous les pinceaux neufs que je vous ai montré hier, que j'ai reçus là de Beauty Bay, que mon copain m'a offert. Donc je vais tous les laver aussi aujourd'hui, il faudrait. Et voilà. Voilà. Et après, qu'est-ce que j'ai à faire? Il faudrait que je fasse l'aspirateur et la serpillière aussi. Surtout à la cuisine en fait. Parce que hier, on était... Attention, c'est pas très Covid. On était 11. Donc à la cuisine, on a mangé des tapas, machin et tout. Enfin, voilà, il faut que je nettoie la cuisine. Sauf qu'il y a eu des trucs renversés. Donc voilà. Et sinon, il fait toujours un temps pourri. J'ai pas de voiture. Je voulais aller à la plage. Mais du coup, mon copain, il est parti chez des amis. Donc j'ai pas de voiture. Il fait un temps pourri, je peux pas aller à la plage. Et voilà. J'espère demain, il fera beau. J'ai envie d'aller à la plage, me promener et tout. Enfin, vous voyez, genre marcher dans le sable, être tranquille. Et voilà. Mais bon, s'il fait ce temps-là, ça va pas être possible. Et voilà, du coup, je vous laisse. Je pense que je vais commencer le montage du vlog et du haul. Et je vais tourner la dernière partie du haul. Tant pis, je vais pas me maquiller ni rien parce que là, je sais pas si... Attention, hein, mais c'est vraiment dégueulasse. Là, j'en ai un nouveau qui est sorti, c'est horrible. Et celui-là, ça fait genre... celui-là, là, le gros, ça fait 1 semaine qu'il est sorti. C'est horrible. J'en ai un autre juste à côté, un ici. Alors, c'est un peu la merde hein, en ce moment, là, ma peau. Désolée pour ces mots, mais vraiment, c'est les mots justes. Hein. Donc voilà, du coup en ce moment je me maquille pas trop, j'essaye de laisser ma peau tranquille, je la nettoie, je fais des soins et tout. Je voulais essayer de me raser le visage comme je vous ai dit là avec les petits rasoirs de pareil de la commande Beauty Bay. Mais j'ai regardé, ils disent que quand on a des imperfections et tout, en fait il faut pas le faire. Donc tant que j'ai tous ces boutons, je peux pas le faire. Donc j'espère que ça va passer, que d'ici je sais pas 1 à 2 semaines j'aurai retrouvé une peau normale et je pourrai le faire. J'ai vraiment envie d'essayer. Donc voilà, du coup je vous laisse là et je vous reprends soit plus tard, soit demain, on verra. Coucou, on est lundi matin, c'est férié donc je ne travaille pas. Et je vais ranger les pinceaux que j'ai lavés hier. Mais attendez, je vais vous en montrer un. Celui-ci, à quoi il sert à votre avis? Parce qu'il est droit, bien plat au bout, assez rigide. Franchement, je sais pas à quoi il sert. Donc bon, voilà. Donc je vais ranger mes pinceaux et voilà. Voilà ce que voit Instagram quand je fais un close-up. Mais voilà la réalité. Donc ça c'est un close-up que j'ai fait avec cette palette. Et c'est vous qui avez choisi la couleur sur Instagram. Vous avez voté pour violet. Mais du coup, genre ça c'est le close-up que je présente sur Instagram. Genre. Et ça c'est moi. Vous voyez, genre, on voit bien la délimitation du fond de teint que j'ai mis. J'ai mis de l'highlighter un peu. Et voilà. Donc là, je vais aller me démaquiller. Et je vais m'habiller, faire mes soins, enfin tout ça, quoi. Pour aller manger chez mon père et tout à midi. Donc voilà, on en est là. Et je voulais vous montrer Instagram. Réalité. Voilà. C'était important, je pense, de le mentionner. Parce que là, on voit vraiment la différence. C'est surtout en habitude un make-up très nude, très discret. Donc voilà. Du coup, là je suis en train de regarder le vlog de Danisha. Et voilà. Donc je vais me démaquiller, me préparer et tout pour ensuite partir chez mon père. Coucou. Du coup là on est mercredi. Mercredi combien? Je sais pas.
mercredi 26 peut-être, je sais pas. Et je vais juste vous montrer trois petits achats que j'ai fait chez Yves Rocher hier. Mais j'ai déjà conclu le haul du mois de mai. Donc c'est pas grave, je vais l'inclure là dans ce haul. Du coup je suis allée chez Yves Rocher. J'étais pas retournée depuis l'ouverture des magasins. J'avais mon cadeau d'anniversaire et tout à aller chercher. Et en fait je sais pas si vous étiez au courant que les points fidélité ont changé. Parce que moi en fait j'ai atteint 1000 points. Et ils m'ont dit soit on vous donne le cadeau du moment, soit vous avez moins 5 € pour l'institut. Mais avant, avec 1000 points, je savais que je prenais toujours un parfum et je payais pas en fait. C'était. Je pouvais prendre n'importe quoi, gratuit en fait. Donc, je préférais l'ancien système honnêtement. Je trouve que c'était beaucoup plus avantageux pour les clients. Surtout que quand tu as 1000 points, c'est que tu as beaucoup dépensé chez eux. Moi, en général, j'atteignais une fois par an, j'atteignais 1000 points. Voilà, c'est simple. Donc voilà, du coup là, je vais pas vous montrer tout. En fait, on a acheté un coffret pour un anniversaire. Donc c'est le coffret argan et rose avec tous les produits à l'intérieur. Il coûte 36,80 € je crois, à peu près 36 €. Et ensuite moi, avec mes offres, j'avais un produit acheté, un offert, un produit à moins 50% et tout ça. Du coup, comme produit, je l'ai rajouté dans la boîte avec le coffret puisque c'est pour la même personne. J'ai pris 2 vernis. Donc j'ai pris la teinte 8 et la teinte 14. Voilà, donc ça c'est le 14, ça c'est le 8. Voilà, c'est 6,50 € pièce. Donc j'en ai eu un acheté, un offert. Donc moi c'est pour offrir. Donc je les mets dans la bourse avec le coffret. Et ensuite j'ai pris le petit gel douche de la nouvelle collection là, de Kiwi. En fait je trouve ça sent bon mais c'est très acidulé. C'est pas ce qu'on préfère nous. Ouais, c'est très acidulé, c'est pas ce qu'on préfère. Mais je prends toujours les nouvelles éditions au moins pour essayer. Donc je voulais prendre le flacon, vous savez, allongé là, mais il n'y en avait pas. Il n'y avait que celui-ci ou le gros. Donc j'ai pris celui-ci. Voilà. Ensuite, j'ai pris une eau micellaire démaquillante pour peau mixte à grasse. Donc c'est celle à la menthe poivrée. Donc c'est le flacon de 400 ml. J'ai déjà une eau micellaire en stock, mais je voulais vraiment essayer cette nouvelle gamme. Et puis l'eau micellaire, moi je m'en sers pas forcément pour me démaquiller. En fait, je me démaquille à l'huile. Et ensuite, avec un coton et de l'eau micellaire, je viens enlever tous les petits résidus et tout. Quand je fais des swatchs, j'enlève tout avec l'huile, avec l'eau micellaire et tout. Donc j'en utilise relativement beaucoup. Ensuite, en fait, j'ai passé 2 bons. Un pour mon anniversaire et un normal là du mois d'avril quoi. Donc pour mon anniversaire j'avais le choix entre je sais plus quoi, honnêtement je sais plus, je crois le mascara ou le gommage éclat. Donc moi j'ai choisi le gommage parce que je connais pas le... Ah non, j'avais droit entre le lait pour le corps argan et rose ou le gommage du visage. Donc moi j'ai choisi le gommage du visage. Et ensuite le cadeau du mois précédent c'était une crème pour les mains. Donc il n'y avait que argan et rose de nouveau ou mangue. Donc moi j'ai pris mangue. De toute façon je vais l'offrir, je vais pas le garder pour moi. Donc j'ai choisi mangue. Et j'ai eu un échantillon de la crème que je connais déjà, hydro-végétale celle-ci. Voilà, donc voilà. Et du coup, pour les intéressés, le cadeau du moment, c'est le truc que j'ai eu pour mon anniversaire. C'est-à-dire soit le gommage visage, soit le lait pour le corps argan et rose. Voilà, c'est ça le cadeau du moment. Donc si vous atteignez 1000 points, vous avez le choix entre les deux. Voilà, ou 5 € à l'institut. Donc moi honnêtement, je suis jamais allée à l'institut. Mais en même temps, notre gommage ou le lait pour le corps, c'est sûr que je vais pas l'utiliser. Et puis bon, le gommage, à la limite je peux prendre le gommage, je l'offre à quelqu'un quoi, mais je préférais le système d'avant. Moi je prenais toujours un parfum, c'était super et voilà, je suis un peu déçue. Dites-moi ce que vous en pensez de ce nouveau système. Mais bon voilà. Du coup, pour tout ce que je viens de vous montrer, alors le gel douche au kiwi, je l'ai payé 2,06 €. L'eau micellaire, 7,45 €. Ensuite, la crème, ça c'était offert. Le vernis, 6,51 € et j'en ai eu un offert. Donc, le coffret qui était normalement à 36 € et 36,80 €, il est passé à 19,95 €. Voilà, donc j'en ai eu pour 35,87 €. Voilà. Et du coup, aujourd'hui on est mercredi. Normalement, ce vlog devait sortir ce matin là, à 8 h, comme toutes mes vidéos sortent à 8 h.
Sauf que hier j'étais pas bien, enfin vraiment j'avais mal à la tête et tout, j'ai toujours mal à la tête là. Donc j'ai pas fait l'appartement tour. Du coup là aujourd'hui mon copain il est en télétravail et tout jusqu'à 17h, donc je vais attendre qu'il ait fini qu'il ait fini de travailler. Je ferai l'aspirateur parce que il faut qu'on le fasse, donc je vais pas le faire pendant qu'il travaille quoi. L'aspirateur et ensuite quand il aura rangé en fait son travail quoi, puisqu'il travaille dans le salon, je vous ferai l'appartement tour. Donc cette vidéo sortira ce soir au lieu de ce matin. Voilà voilà. Et sinon là c'est mon nouveau fond. Pourquoi je sais pas pourquoi je penche le téléphone. Là c'est mon nouveau fond de YouTube. Si vous voulez, dites-moi si ça vous intéresse que je vous explique pourquoi j'ai mis telle ou telle image. Et si ça vous intéresse, dans le prochain vlog, je pense faire un vlog par mois. Dans le prochain vlog, je vous expliquerai du coup pourquoi j'ai mis telle ou telle chose dans ce fond de YouTube. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Ça y est, je vais enfin faire l'appartement tour. On est le soir. Mon copain est parti et tout, donc c'est bon, je vais vous faire ça. Donc tout de suite, là, je vais tourner la caméra et voilà. Donc notre appartement, en fait, il est à l'étage. Donc il faut monter un grand escalier. Et une fois qu'on arrive, on est dans le couloir, en quelque sorte. Donc je vais d'abord vous montrer les deux chambres. Donc ici, on a la chambre qu'on a gardée pour le gaming. Donc les meubles ont été fabriqués sur mesure. Donc ce bureau, nous l'avons fabriqué nous-mêmes avec ma mère. Donc voilà, le PC, tout ça. Là, on met toujours un rideau opaque parce qu'il n'y a aucun... Enfin, c'est directement à la vue chez les voisins sinon. Ce grand meuble télé étagère, on l'a fabriqué aussi nous-mêmes pour pouvoir ranger toutes les consoles, les jeux et tout ça. Donc voilà, mon copain a mis toutes ses affaires. Ensuite, on a un clic-clac pour pouvoir accueillir du monde. Et enfin, une grande bibliothèque en manga et bande dessinée que on avait fabriqué aussi il y a quelques années maintenant. Et peinte en rouge. Les autres meubles aussi, on doit les peindre en rouge. Hein. Mais juste, on l'a pas encore fait parce que il faisait pas assez beau ni rien. Donc ça, c'est la première chambre gaming, quoi. Ensuite, ici, tout simplement, on a la salle de bain. Donc voilà, un carrelage gris foncé et gris clair. Voilà, avec la douche. Enfin, simple, hein, c'est un bac de douche, hein, voilà. Et du coup, coucou, là, on a un lavabo avec 2 placards. Et ici, une tour en plastique que j'ai depuis des années dans laquelle on range beaucoup de choses. Voilà. Ensuite, bon, un toilette, hein, classique, j'ai envie de dire. Ensuite, on a la chambre principale avec un lit qui vient de chez But. La housse de couette qui est réversible vient de chez Super U. Ensuite, on a une très grande armoire qui est pleine. Voilà, elle est très vieille. C'est une armoire en mode il y a très longtemps. C'est ma mère qui avait fabriqué les rideaux qui sont... Enfin, ils sont holographiques. Voilà. Ensuite, de ce côté, on a mon coin à moi. Donc, on a le bureau qui vient de chez Centracor. Le miroir, je l'ai depuis que je suis toute petite. On a 2 étagères qui sont miroirs dessus. Je vais vous montrer. Ce sont des étagères, mais c'est des miroirs en fait. Donc voilà, donc là j'ai mes petits cactus, mes petites photos de baptême. Là c'est toute ma routine en fait. Mes lotions, mes crèmes et tout, je les laisse là. Ensuite là on a les produits, les bacs produits terminés. Donc ça c'est spécial Project Pan et Dégletteur. Et ça c'est les autres. Là on a tous mes pinceaux, crayons, gloss, rouge à lèvres et tout ça. Ensuite là, ça continue. Hein. Là il y a ma routine yeux, ma routine teint, quelques parfums. Là on a toutes mes palettes, enfin toutes mes palettes, une partie de mes palettes. Là on a tout pour faire les envois. Ici on a un premier bac de stock. Alors c'est le stock plutôt soin. Donc voilà, donc sur le bureau on a les pinceaux sales, le pot à crayon, ma to-do list et tout ça.
voilà. Et là, on a une boîte avec tous nos masques. Là, une boîte en fait avec les trucs à ranger. Donc là, c'est tout ce qui est un peu administratif. Là, on a toutes mes paillettes et les Forever Flawless, des petites serviettes. Tout ça, ce sont des palettes. Ça, c'est pour mon maquillage genre d'Halloween et tout. Et là, c'est la réserve gel douche, shampoing, dentifrice. Voilà. Donc, c'est lourd. Et donc, voilà, c'est comme ça, dans le coin de la chambre, avec la fenêtre. Voilà. Et du coup, derrière la porte, il y a mon trépied et là où je filme. Parce qu'en fait, je filme toujours assise. Donc, je m'assois là. Et vous avez le fond YouTube ici, comme ça. Voilà. Du coup, ça nous fait la chambre principale, comme ça. Voilà, avec au plafond un luminaire de chez Ikea. Donc, on continue. Enfin, on continue, on revient au début pour arriver donc, dans la pièce principale, salon, salle à manger, cuisine, quoi. Donc, on a ça, toutes mes affaires, mes livres, mon enceinte, ma figurine pop, du travail. Là, ce sont les envois, les boîtes et tout aussi. Voilà. Ensuite, notre canapé, il vient de chez But. Il s'ouvre ici pour faire un grand coffre. Donc, on a pu mettre toutes nos chaussures à moi et mon copain. Et ensuite, cette partie-là s'ouvre pour que ça fasse un lit de 2 places. Donc, voilà. Au mur, on a mon petit sticker, ce qui ne tient pas très bien. Ici, nous avons 3 cadres avec nos amis, notre famille et notre couple. Donc, les cadres viennent de chez Action et les posters, je les ai faits sur La La Lab. Ensuite, une petite table basse. Ça, ce sont des chaises qu'on n'utilise que quand on reçoit du monde. Le meuble télé, la télé, les lampadaires, une bougie. Voilà, donc mes rideaux ensuite. Je vais me reculer. Alors, je sais qu'on ne voit pas très bien, mais mes rideaux viennent tous de chez Bazarland. Donc ça, ce sont des voilages floqués argentés. Et ceux-ci, ce sont des rideaux plus épais en coton, comme ça, gris mélangé. Voilà. Donc, de l'autre côté, on a les mêmes rideaux. On a ensuite une petite table avec des chaises que j'ai repeintes moi-même avec des bombes Action. Donc voilà, simple. Et enfin, le coin cuisine. Donc, comme ceci. D'ailleurs, je suis en train de faire à manger. Donc, voilà, le petit coin cuisine. Et enfin, le petit coin vianderie avec la machine. Donc, voilà, ça, c'est pour mon appartement. Alors, c'est pas un appartement de rêve, mais c'est notre appartement, notre petit nid à moi et mon copain. On est super contents. Vraiment, on est très contents parce que ça fait des années qu'on est ensemble. Je vais me tourner, ça ira mieux. Pardon, ça fait des années et des années qu'on est ensemble. Ça fait 7 ans. Et c'est notre premier logement à deux, en fait. Donc, on est super contents. On l'a aménagé selon nos goûts et notre budget aussi. Donc, voilà. C'est tout. Je vais clôturer ce vlog-là, le monter et le mettre en ligne. Donc, je vous dis à bientôt dans une prochaine vidéo. Bye!